En toute chose, il faut considérer la fin. Pour juger de la vanité du monde et de ses fêtes, voyons où aboutit cet état trompeur. Au bout de ce chemin parsemé de fleurs, où s'agite une multitude assoiffée d'or, affamée de volupté et ivre de gloire, nous voyons entrouvert un horrible tombeau. Tous les hommes y tombent, l'un après l'autre, frappés par le coup de la mort. Rien n'est plus éloquent que ce spectacle, rien qui détache mieux de la terre. Salomon, arrivé à la vieillesse après avoir épuisé la coupe de toutes les joies humaines, disait tristement en regardant sa tombe: vanité des vanités, tout est vanité et affliction d'esprit. Puis énumérant tout ce qu'ambitionnent et richesse passionnément les mortels, et répétait son refrain mélancolique: vanité des vanités, tout est vanité et affliction d'esprit. À quoi bon donner son cœur à tous ces objets que nous serons forcés d'abandonner? Les vrais sages sont ceux qui ont entendu et mis en pratique la parole de Jésus. Bienheureux les pauvres d'esprit, bienheureux ceux qui pleurent, bienheureux ceux qui sont doux, bienheureux ceux qui ont le cœur pur. Les uns réalisent pleinement cet idéal que Jésus leur propose en entrant dans la vie religieuse. Les autres, tout en vivant dans le monde, s'efforcent de s'en approcher le plus possible et détachant leur esprit et leur cœur des faux biens d'ici-bas. Ce renoncement est nécessaire pour entrer dans le royaume des cieux. Mais les insensés, qui s'accrochent éperdument aux vanités terrestres, ne se verront pas moins ravis leur trésor. La mort est là, qui les attend, spoliatrice farouche, pour leur dérober sans pitié tout ce qu'ils possèdent. Elle préside à une profession in extremis, où le mondain se voit forcé de pousser le détachement le plus loin que le religieux de l'ordre le plus austère. Adieu aux richesses, rien ne reste où la mort passe. C'est un pillage complet, une spoliation absolue. Terre, palais, meubles, vêtements, or entassés depuis des années, pierres précieuses gardées avec un soin jaloux. La mort prend tout à sa malheureuse victime. Elle ne lui laisse qu'un pauvre vêtement qui ne tardera pas à être réduit en poussière. La dernière demeure de ce riche au luxe insolent est un trou en terre. De quelques noms superbes qu'on veut l'appeler, en réalité ce n'est qu'un tombeau, le lieu de la suprême indigence. Et l'on se fatigue tant pour acquérir et conserver des biens qu'on ne peut emporter avec soi. Heureux celui qui profite de cette leçon de la mort et qui, selon le conseil de Saint Paul, possède les choses de ce monde et en use sans y attacher son cœur. Adieu volupté, pauvre corps tant choyé, tant adulé, à quel état te voilà réduit? La dernière maladie qu'a déterminé une agonie douloureuse t'a enlevé toute beauté et toute force. Tu portes un nom qui inspire horreur à tout le monde, même à ceux qui te flattaient jadis. Pour tous, tu es le cadavre. Tu n'as pas eu le temps de te refroidir et déjà on parle de se débarrasser de toi. Regardons ce pauvre corps jeté en terre. Pour lui plus de fêtes, des jouissances et des plaisirs. Le voilà livré à la corruption, dévoré par les bêtes immondes. Et peu de temps, ce ne sera plus qu'un squelette hideux à voir. Puis, les années s'écoulant, c'est à peine qu'il restera de lui une poignée de poussière qu'un petit enfant tiendrait dans sa main. Vraiment, c'est folie de si bien traiter ce corps au préjudice de l'âme. Combien est plus avisé celui qui, docile à la voix du divin maître, s'y renonce et porte sa croix tous les jours de sa vie. Donnons encore le nécessaire, mais surtout prenons soin de l'âme. Procurons-lui, par la pratique du renoncement, une gloire immense qui rejaillira un jour sur la chair renouvelée. Adieu aux honneurs. Devant la mort disparaissaient toutes les différences sociales. On a pu l'appeler la grande niveleuse, qui met tous les hommes sur le même rang. Cette égalité dont il est si bien question sur la terre, et qu'on se vante vainement de pouvoir établir, sur la mort a le secret de l'affaire. Toutes les castes, depuis les plus illustres jusqu'aux plus misérables, sont soumises à ces lois. Elle frappe le roi sur son trône, le paysan en sa chaumière, le riche au milieu de ses trésors et le pauvre dans son indigence. Personne ne se soustrait à ses coups. À tous elle rappelle, en l'appliquant, la sentence du souverain juge: tu n'es que poussière et tu retourneras en poussière. Si dans le cimetière, il semble exister une diversité entre le grand et le petit, elle n'est qu'apparente et purement extérieure. Le monument somptueux ne sert qu'à faire ressortir l'horreur de ce qu'il recouvre. Sous les marbres précieux, comme sous l'humble gazon, la mort fait son œuvre de pourriture et de destruction. Dieu sur les grands, disait un orateur devant le cercueil de Louis XIV. En présence de la mort et de ses ravages, on doit s'écrier que l'homme est petit, omnis caro fenum. La chair est semblable à l'herbe des champs qu'on foule aux pieds. Faibles honneurs que tout le monde donne à ses sectataires, que vous êtes dignes de pitié quand on vous contemple à la lumière d'une tombe ouverte. Cherchons les vrais honneurs, la vraie gloire, que réserve à ses fidèles dans le ciel la bonté de notre Dieu. Ô Reine des cœurs, aidez-moi à mépriser tous ces biens apparents, ces joies vaines, ces fausses grandeurs qui s'évanouissent comme un rêve au dernier jour de la vie. Vous me videz de l'esprit du monde, rappelez-moi sans cesse la salutaire pensée de la mort. Faites qu'elle me soit présente continuellement afin de me faire voir toutes choses à leur point de vue. Sous votre direction, ô Marie, je vais faire de ma vie entière une préparation à la mort. Je vais tirer les actions dont le souvenir me pèserait dans mon agonie. Je me séparerai, au moins un esprit, de tout ce qui serait pour moi un embarras et une gêne en ce moment suprême. Je vais accomplir avec vous toutes mes œuvres, prier, travailler, souffrir avec vous. À mon dernier jour, il me sera doux et réconfortant de me rappeler que j'ai vécu et agi dans votre compagnie.
après m'avoir soutenu et encouragé durant les années de mon existence. Vous viendrez encore me porter secours dans la lutte définitive. En union avec vous, je remporterai une dernière victoire sur le monde et le démon. C'est à vous, après Dieu, que je rendrai gloire. Éternellement, je chanterai vos miséricordes et j'exalterai votre maternelle bonté. À la mort, pécheur, tout finira. Le Seigneur à la mort te jugera. Il faut mourir, de ce monde il nous faut sortir. Le triste arrêt en est porté, il faut qu'il soit exécuté. Alors mes chers amis, allons en paradis. Quoi qu'on gagne à ces lieux, le paradis vaut mieux.